Sarwi kaham, haino hai tini tai kaisa important kokno twiwi ang nani bwskango phaiphikha. Tini je ani bongso, ani jati, ani takhuk, ani bongsoni hamjaknai takhukrok, tini nani bagwi tai kaisa kok ang sanani bagwi ba ani je opinion kokno sana bagwi ang tai kaisa phaiphikha. Tinini topic hinkhe ang chini warrior, chini takhuk man gwnang David Murasing ni kokno ang kisisa sana hinwi ang tini bwskango phaikha. Kwbangma man kasa kasi wngwi tongkha, phiyaba ang bini bagwi bini je himoni no ang nugwi ang observe khai tongo. Phiyaba tinini kok hinkhe kisisa juda. Kwbangma borokno tini media o ba YouTube channel, news channel o kwbangma borok kok sakha. Phiyaba ang tini ani je opinion kokno ang tini kisisa norok bai salaiwi norok kisisa khwnarina bagwi ang tini ang tei waisa phaiphikha. Tini ani kokthai hinkhe tini kaisa porikha. Tini kaisa exam date phaikha. Abo exam ni date hinkhe 9 tarik September. Tini abo exam no rinani bagwi tini admit card publish wngkha. Abo admit card tini sobo sobo ni admit card candidate rijakha, kwbangma no borokno rijakha. Phiyaba ang specific je ani bukhani borok ba ani man gwnang je borok bono ang kisisa bumung kisisa sawi ang nono khwnarinai. First admit card kwlaikha chini man gwnang, chini minister Tripura, Minister of Tripura chini Rampada Jamatia no admit card rohorjakha. Abo exam ni bagwi, 9 tarik ni exam ni bagwi, number one. Number two o admit card, porikha ni admit card, thansa ni admit card, tei waisa rohorjakphikha chini man gwnang Minister of Tripura, chini man gwnang Shukla Charan Noatia no rijakha. Tini abo exam o thangwi, tini jatini bagwi abo exam no thangwi rinani bagwi. Taini chwng third number nainai, chini senior, most respected person senior, chini man gwnang, chini Jitendra Chaudhury, chini ex minister, bono bo admit card rijakha, tini jatini bagwi 9 tarikgo tini boni porikha, tini Delhi o borok exam rina bagwi bono ringjakha. Char number o, four number, chini man gwnang chini TTAADC ni ex CEM chini Radha Charan Debbarma no bo tini admit card rijakha, jatini bagwi admit card, abo admit card tini Delhi o thangwi porikha rijaknai, jatini bagwi porikha rijaknai, ang bagwi bono bo admit card rohorjakha. Five number, tini Smith, chini man gwnang, chini bukhuk, Minister of Tripura, chini Santana Chakma, bono bo tini admit card jatini hamkraini bagwi, tini bono bo invitation, tini abo porikha o rinani bagwi bono bo admit card rohorjakha. Chini warrior, chini takhu David Murasing ni through twi. Tini boni porikha tongo 9 tarigo. Hinkhe chwng tei waisa naiphinai chini man gwnang, chini leaders, Sabda Kumar Jamatia, chini bono bo admit card rohorjakha, tini abo porikha no rina bagwi soi number o. Sat number o chini ex minister hinkhe president of chini IPFT ni Indigenous People Front of Tripura, chini man gwnang Prem Kumar Reang, bono bo admit card rohorjakha, tini jatini bagwi porikha rina bagwi tini aro Delhi o 9 tarik ni September o manjakna bagwi. Chini sudu ang oro keboni particular opinion kono saya, chini jatini je dami dami nam gwnang, je chini jatini bagwi je kaisa nangkukmani chair o achugwi tongnai, boni bagwi se ang tini omo jotoni bumung ang nai maya wngwi mano, phiyaba ang je ani bwkhao je bumung phaimani abo ang nono nawi sai khnarimo se. Chini eight number o tongo chini minister man gwnang, chini Tribal Welfare ni minister, chini Shri Bikash Debbarma. Bono bo abo admit card rijak kha, tini jati bongsoni bagwi, hamkraini bagwi tini 9 tarik September 2025 o Delhi o exam rinani bagwi bono bo kabujak kha. Haino hai chwng thangphinai tini 9 number, 9 number o chini man gwnang Animesh Debbarma, Minister of Tripura, bobo kaisa warrior chini jati, chini bongsoni bagwi. Hinkhai bono bo haino hai tini abo chini jati bongsoni bagwi, hamkraini bagwi, chini Tipraland, Greater Tipraland, tini Tripura Accord, tribal rights ni tini exam ni bagwi bono bo admit card rohorjak kha. Tini abo admit card, tini porikha, tini center wngkha Delhi, tini 9 tarik ni September 2025 o. Hinkhai haino hai tini 10 number o, 10 number o ani bukhani borok, bo bai ang ani college life o chwng thansa no chwng leadership chwng samung khai phailaio. Tini man gwnang chini Brishaketu Debbarma, chini Minister of Tripura, bono bo haino hai jati hamkraini bagwi, dophano mwthanani bagwi, dophani bagwi fight khainani bagwi, bono bo exam rinani bagwi tini 9 tarik ni September 2025 tini Delhi o bono bo kabujak kha. Tini paithogo, tini 11 number o, bo bo haino hai belai khe ani ganani borok, ani bukhani borok, chini man gwnang, chini leader Bidyut Debbarma, chini kaisa warrior, bo bo kaisa leaders, chini jatini bagwi fight khai tongo. Bini bagwi bo ang tini bono bo tini chini man gwnang David Murasing bono bo kaisa chithi rohorkha, tini admit card ni chithi, abo admit card tini 9 tarik ni December o tini Delhi o thangwi chini jati, chini hamkraini bagwi exam rinani bagwi bono bo kabujak kha. Tabuk ang main point o phaisino. Tini norok je porikha rina hinwi je thangmani, je jatini bagwi norok je kabujak kha, omo wngkha noni final porikha, noni omo final porikha, eba norok pass wngwi mano, eba norok fail wngwi mano. Tini pass eba fail ni result 9 tarik ni September 2025 ni pore se ani podcast video ni through twi kaisa list ongkhornai. Tini nwng sai mano je ang ani samung tongo, ani kaisa belai khe important samung tongo, tani kaisa state o visit khaina nango, ani rang kwrwi, ani jora kwrwi, hinwi nwng hinwi mano. Phiya ba tini khe omo picture clear wng sinai. Nwng soi soi jatini bagwi de hamjak, jati hamkraini bagwi de nwng hamjak, orono soi soi nini samungni slai jatini bagwi tini kaham samung de khaimano, abo se tabuk clear kaisa picture. Tini 12 lakh chini borok tini Tripura o je tongwi tongnai chini bongsorok, tini clear picture noni je hamkrai norok je chair o achai tongmani tini picture clear khe nukjaknai hinai ang khe ani bwkhao ang uansugo. Hinkhe ani omo podcast ni through twi omono ang kabumung. Tabuk nini ani chair lorwi thangno hinwi abono norok uansukyaui. Tini jatini bai khe thansa khaiwi chwng him manai. Chini norok ang kabao, chini takhuk, chini warrior David Murasing no norok thangwi norok yak thansa. Sudu David Murasing ni bagwi omo fight, omo fight chini joto jatini bagwi, chini hamkraini bagwi, chini rights ni bagwi, chini future ni brights ni bagwi, chini future ni generation ni bagwi se omo chini nangmani omo. Ang bagwi nini ani hiyawi, nini party ani party khai tong hinwi hiyawi, chwng thansa khaiwi aro thangwi abo exam no rinani bagwi ang kaisa ani request, ani kabumung, tini joto je 11 leaders chini jatini bagwi chati wngwi tongnai, bono tini omo kok ang kwcharo. Tini orono clear wngsinai noni je 9 tarik ni September pore noni exam eba fail na eba pass. Abo fail pass tini jati borok rok bongso rok se tini jachai khaisinai. Nwng tamo nwng BJP tei hwnwi tong, nwng tamo IPFT khai tong. Tini borok bo clear wngsinai, nwng leader tamo nwng focus khai tong, nini himung tamo. Abo special tini nukjaknai. All the best, omono kok sawi ang orono norno ani kabamung, ani through podcast channel twi ang kaisa message rimani as a citizen, kaisa warrior ang bo jatini bagwi ani omo podcast ni through twi ang chini young generation eba chini jati no bai khe mwthangna bagwi ang podcast ani channel ni kaisa agenda. Abo agenda no twiwi ang tini omo no norno kok kwcharo tei waisa tini omo je porikha 9 tarik ni September 2025 o je Delhi o je norok center khlai tongmani abo exam no omo no clear picture tei waisa ang sao noni omo clear picture nujak sinai. Hinkhe omo picture bai no norok bwskangni je nani achukthai je norok achuk tongmani eba norok achuknai eba abo achukthaini norok ma nokornai. Jodi fail wngkhe ba abo achukthai tani norok manglak, pass wngkhe ba abo achukthai noni bagwi qualified. Tini abo chakri, omo je war, chini omo je bongsoni bagwi porikha je tini norokno je admit card rijakmani, abo admit card no norok kaham khaiwi sokthagwi norok center o soknani bagwi norok sokthadi. Tini center o sogwi sudu sokmani bagwi ya, aro norok porikha no kaham khe rinani bagwi norok sokthakdi. Thansa khaiwi jotono thansa khaiwi porikha riwi tini number kaham khaiwi pass wngnani bagwi tini dophani bwskango norok kaisa good example wngwi bachadi hinwi omo kokno ang sawi. Haino hai tini ani through podcast ni through twi ang jotono no ani hamjakma, ani chubai, tini ani je 11 je leaders, tini kwbangma leaders tongo, jotono no ang sao, borno ani hamjakma bai borno all the best sawi ang oro no ani kokno ang muthak kha. Khakchang kha, hambai.